ကောဇာတကရေထောင်း395ခုနှစ်ကောဇာတကရေထောင်း395ခုနှစ်သရေကျော်လာဆန်ရှိရနှစ်ထောင်းဆတ်သုံးခုနှစ်အောက်တိုဘာလဆယ်နှစ်ရက်မန္လီတိုင်းဒေသကြီးမန္လီမြို့မဟာအောင်မြေမြို့နယ်မန္လီတက္ကသိုလ်ဓမ္မယုံတွင်ဆင်ကျင်းပပြုလုပ်အပ်သည့်မန္လီတက္ကသိုလ်စီဝါရေးပညာဌာနမိသားစုဤဟောတွင်တီလာ ကတော့ဘယ်အခါနာအနုမောဒနာတရားကုသကောင်းမှုနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့အနုမောဒနာဆိုတာလျှော့ကန်တဲ့ဝမ်းမြောက်စကားပြောကြခြင်းမှာဝမ်းမြောက်စကားပြောကြတာတော့ဘုရားမြတ်စွာရဲ့ဝမ်းမြောက်စကားပြောကြတဲ့ပုံစံကတော့အားလုံးဆိုရင် ကုသကောင်းမှုလုံးလိုက်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တိုင်းပုဂ္ဂိုလ်တိုင်းဟာကိုယ်လုတ်ခဲ့တဲ့ကိုယ်လုတ်တဲ့ကုသကောင်းမှုနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ခြေနဲ့အားရဖို့ရှိတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းအချက်လက်တွေထည့်သွင်းပြီးတော့ပြောကြတာဟိုအနုမောဒနာလို့ပဲခေါ်တာကိုစီးပွားရေးပညာဌာနမိသားစုအနေနဲ့မိမိတို့အခါခွင့်သင့်တဲ့အခါမှာ ဘုရားရဲ့တရားတော်တွေဘုရားရဲ့အဆုံးအမတွေတိုင်းလိုက်နာကျင့်သုံးနေထိုင်ကြတာအမြဲတမ်းဝမ်းသာစရာကောင်းတယ်လို့ပြောရမှာဒီကနေ့ကဘာကြီးမှာရှိကြတဲ့ဘာသာအမျိုးမျိုးရှိတဲ့ထဲမှာစိတ်နှလုံးအေးချမ်းမှုကိုပေးနိုင်ပြီးနောက်ဆုံးဆင်းရဲဒုက္ခကနေပြီးတော့လုံးဝလွတ်မြောက်သွားစေနိုင်တဲ့ အဆုံးမတရားတော်တွေဟာမြတ်စွာဘုရားရဲ့ဒေသနာတော်တွေထဲမှာရှိတယ်ဆိုတာဘာသာတရားအလုံးကအတိမှတ်ပြုထားတော့ဘုန်းကြီးတို့တွေဟာအလွန်ကံကောင်းလို့ဘိုးဘွားမိဘတွေရဲ့အမွေအနှစ်အနေနဲ့အခုလိုမြတ်စွာဘုရားရဲ့အဆုံးအမတွေကိုရရှိခဲ့ကြတာဖြစ်တယ်အဲ့ဒါလို့ရရှိတဲ့အခါမှာတန်ဖိုးရှိတဲ့ပစ္စည်းကိုတန်ဖိုးရှိတယ်လို့သိမှ ထိုတန်ဖိုးရဲ့အကျိုးကျေးဇူးကိုခံစားကြရမှာဖြစ်တယ်တန်ဖိုးရှိပေမဲ့လို့တန်ဖိုးရှိမှမသိဘူးဆိုလို့ရှိရင်တော့အကျိုးကျေးဇူးခံစားကြရမှာမဟုတ်ဘူးပေါ့မြန်မာနိုင်ငံမှာဥပမာတစ်ခုပြောမယ်ဆိုရင်မြန်မာနိုင်ငံမှာငကိုတော့ကကြောက်စိမ့်ဆိုတဲ့အဖိုးရံကြောက်တယ်ဟာဘယ်သူကမှ တန်ဖိုးရှိမှမသိတဲ့တန်ဖိုးမတက်သေးတဲ့အချိန်မှဆိုလို့ရှိရင်ကြောက်စိမ့်တုံးတွေပေါ်မှာဝှက်လျှော်နေကြတယ်ဒီလိုလုံးကြတာလေမန်လေးမြို့မှာနေမှရှိတယ်ဆိုတာသိရတယ်ပေါ့သို့တော့တန်ဖိုးရှိမှသိလာတဲ့အချိန်ကြတော့ဒါဟာအဖိုးတန်ရတနာတစ်ခုဖြစ်ပွားပြီးတော့လာကြောက်စိမ့်ရတန်ဖိုးကိုမသိဘူးဆိုတာဟာပမာပြေရင်မဟုတ်ဘူး တိရိလင်္ကာနိုင်ငံသွားတော့လဲကြောက်စိမ့်ဟာဈေးွက်မရှိတဲ့ပစ္စည်းတစ်ခုဖြစ်တယ်အဲ့တော့တံပိုးဆိုတာဟာလဲခေကာလအလျောက်စိတ်ဝင်စားမှုနဲ့လဲသက်ဆိုင်တယ်လူတွေအသုံးပြုမှုနဲ့လဲသက်ဆိုင်တယ်လို့ဒီလိုပြောရမှာပေါ့သို့တော့ယရနာပစ္စည်းဆိုတာပင်ကိုယ်ရဲကတံပိုးရှိတယ်လူတွေရဲ့စိတ်ဝင်စားမှုပေါ်ကြည့်ပြီးတော့တံပိုးရဲ့ မြင့်မားမှုတက်လာမှုတွေဆုံးဖြတ်ကြရတာဖြစ်တယ်အဲ့တော့ဗုဒ္ဓတရားတော်ကြတော့အဲ့လိုလူတွေစိတ်ဝင်စားလာမှတံပိုးရှိတယ်ဆိုတဲ့အရာမျိုးတော့မဟုတ်ဘူးမြည်သူပဲဖြစ်ဖြစ်ဗုဒ္ဓတရားတော်အတိုင်းအနည်းဆုံးနှလုံးသွင်းစင်ညာနိုင်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်စိတ်နှလုံးအေးချမ်းမှုကိုအခုစင်ညာရင်အခုရနိုင်တဲ့အကျိုးကျေးဇူးတွေကိုအခုစင်ညာလိုက်တာနဲ့အခုနှလုံးသွင်းမှု မိမိတို့ရင်ထဲနှလုံးထဲရောက်ထာတဲ့တပြိုင်တည်းမြတ်စွာဘုရားရဲ့အဆုံးအမတရားတော်တွေဟာစိတ်နှလုံးအေးချမ်းမှုကိုပေးနိုင်တယ်စိတ်နှလုံးအေးချမ်းမှုကိုဒီဘဝတည်းသာပေးနိုင်တာမဟုတ်ဘူးဘဝအဆက်ဆက်မှာပေးစွမ်းနိုင်တာဖြစ်တယ်ပေါ့ဒါကြောင့်မို့မြတ်စွာဘုရားကတရားဓမ္မကိုဟောပြောတဲ့အခါမှာ ဂရန်တီပေးတဲ့အနေနဲ့သက္ကာတောဘဂဝတ္တဓမ္မောလို့မြတ်စွာဘုရားအဦးဆုံးစပြီးတော့
thà mai ấy gì đấy đi cũng thua phổ biểu đấy không, tuy ấy số mà ở đó, thế nhà đó mà đi xưa ra, mặn mặn gan gan khó thà làm chi đi, ở cháu này ở chú này, để cái sĩ của sĩ đại, khó giả thà làm chi đi, số ba đó, nhớ sao nhớ cả, nạp gì sĩ để nghề gì sĩ để xưa ra, thế nhà cả phan sen thà làm hậu, để cha ba ta đi mà suy, nghề bông nô nạp gì đâu. Thì phán xét thà ra đi phía đây bọn. Cao nguyên bông xô ra lấy, tựa rô phán xét thà ra phía đây. Người ấy xô ra lấy, mà cao nguyên lưu đi thang khá phô xô vi rô phán xét thà ra phía đây. Để chá bà ta đi mà lấy, người ấy này cao nguyên bông. Đi lô, tu khá này, tu khá, xin đuế bì rô, yu xa ra ra đi xí đây. Thô thô, mẹ xô phía, thì bố ra bà ta đi cố quê đấy, bố ra mẹ xô hà. Lưu đá phải áp phía bí rõ. Tí nhận thêm nhận được bố gồm phía lưu. Đi lưu phán xét thả ra mưu rì mà hô vô. Sĩ ra gồm sĩ ra lưu tí rì mà sĩ ra gồm sĩ vô lưu tí rì. Thế kê tà bà vã đại sĩ nì ra rì gồm thô phô phía sô chân nạp xin. Đã chá mô lưu mẹ xoá phía tí rì đi áo. Đi kê đô khô mẹ yán đá mô lưu sô rì khá má. Mẹ xoá phía hà. Đi phán xét nè sô rì sạc lâu nè. Tông nằm ở Diga Da Sura. Discava lo tilo vet tông nè sĩ. Discava Sura, sha tweet. Nagua sĩ nè sĩ tweet. Era tweet bô sura. Emma dama yê chị. Pane ma tweet nè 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 chú sa atomu viriya ro sikti nye mutamari ro sure di sai swa ari akong pi re kha jarama di pinya ye thamyet mu ha thin sha la le ai mi mi thamyet de pinya ne twe shi de aya ko nyat swa bya ga ho ra phin do jao ta ke phit pet ni de aya re ko twe shi da ko ho ra phin do jao nyat swa bya ho de taya di a chao ne a chu si le yo nyin nyot aw ho tha lo mà cái nào hở ra lo, bác sĩ ra go, sĩ lo bị rồi mà béo bu, mà hậu ra go, hậu lo bị rồi mà béo bu, đi lo, mà cái này anh này hở ra phiền đó chẳng, tua khá đó, con rồi hở ra, hở thà ra lo xơ ra, dùng chỉ sấy chay, nếu so với ai ấy xong mà ha, dùng chỉ sấy chay, đi lăn nhau ngã, sau lăn luôn chứ. Mà cậu này anh ấy thà đi, biết đến nào đi chung này này, thì lăn nhau ngay sau lăn luôn chứ. Cậu này anh ấy thà đi chung số này này luôn. Nhớ so với cái cô này ngay, cháu này chú, lăn xin khen bia bì lo, số mà ở hà ra bì ra là phi đi. Thế cho mu, bữa nào vào đây anh này nhớ so với cái cô quê này xưa ra, thì cô xin anh này cô quê làm hậu phu. Bây giờ ấy số mà giá bì lo, cô lăn cô sau đó phụ trợ cô quê già làm phi đi. Đã lỡ cả tổ bà vã này lệ, mình đảm bảo cái gì đi. Nhất xóa phía hà lệ, để chá phá ra quên đi gặp phía hà lụ, kết tên nè phía hà tì lụ hô, kết tên nè xù ra. Anh nàng đã được gỗ rõ nè, phía hà nì gặp phê xá phía bì rõ. Cô rõ mẹ anh đi bà khó thá rè xù rè, kết tên nì vô mộ phù. Mì mì đô cô đánh lâu cha mà đi, mì hà gì vậy? Thì cái này khi, ở cứ mang lên cái đồ mà, sĩ quá hì bình nhạc thả nạp, bình nhạc tên nì chá rè. Cháu nữ cháu nà rì hô, xe xe mà rì hô, thà thà bó bọc bì đạp xe đi. Sì bà yì bìa nhàn tam nhau phụ tuệ, mì mì đô cù rành lì là chà à. Xe xe mà rì lãi nhau nè đài, lãi nà bì rô, mà ta chà à. Ê rì lù mà lô lô xì, thì sì bà yì bìa nhàn sò rà yà nà mà mô tà. Xe xe mà rì gà nì bì rô, cháu nữ cháu nà rì hô, sì bà yì bìa nhàn tà áo lô sò bì rô, thì đài bì lù yà rà mô phụ tù rô cù rành ngạ. Chú sa mà yá rè sù rà, đà lè dùy áp xìn, mì đà mát thiên xá rè bò. Nhà sò bì yá gà lè, ế rì đài bà vè. Thì gò rò nè mát xà rà mò phù, lãng gò nhòm bìa rà, bè lù nà lè yà mè, bè lù lì là yà rè, bè lù sinh nhìn tông tà yà mè. Đà chà mù, phì yá gò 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 rè sù rè nì yà mà. Nà tà gò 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 rè, ạ tuyên tà rà nè, lông hoa gò bìa chà nà rè. Nhà sò bì yá gò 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 rè lù sù rè kà mà. Hi đi bảo vệ nền na, ai đi ai đa sa nêu nền na, tất cả nam bây giờ hiện đại đi đi bồ đào lo, đi tất cả na
Bố đàn tà răn nàng kết xa mi lưu xô lấy đệ chạy mà tà răn nà lưu xô lấy cố quay à xô lấy. Vê lưu chóng cố quay à phía à đá lấy. Vê lưu chóng á cố quay à dạo à đá lấy. Ê bí nhá đá chạy bí lưu á cố à. Xe xe mà đi á cố à. Báo lưu rung xô. Tô rô tên bí rẻ khá mà. Cố quay ràng thô rơi mì rô mà tí này. Xe xe mà đi tên bí rà vô. Tê chá lấy nà mát tá bí rô. Mì mì cố quay nhá nè. Xin nhận tông tâm mà bây giờ nhà khu sử là giá này nào. Đã chắc một lúc, nhớ sau bây giờ á cô rể, cô quê rể sử rể thị bệ gặp bà rô. Nhớ sau bây giờ, hi đi bố đình nè nà, chê nê gáo nì hù tà rà rì tà nà mà phê bò xì rì. Chê nê gáo sử là, bà hù bió rà rô sô, cú tù gáo mù sử là lâu à rê, đà nà cú tù lô lô xì, mì mì yê, thì xin chèm yếm nhà mù hù chóng bíu bí rô. Reaction rồi đấy, tôi bảo wa đại mấy bộ trung biên là ra ha, mi mi cả, tôi phải đào cổ, bê cân sơn chế chế chứ, mi mi rồi đi, sơn lâm mu sê đơn na soạn à cho, diễn ra biên nhà, phá nè u bơ mà tu rong số lô xin, nhớ gì mà sai lô xin, ở bên số là mày yao này, mày yao này, đà na gom mu lô đà ha, nhớ gì chế ra nè tu rù về. Tây bên tây sĩ lê tây sĩ thái lại bì sô lô chê. Mì mì nè nè tây sĩ lê ô mì gì đem mà cha bì rô. Tu anh ấy thái đại cha thái bì sĩ thái yêu mê. Nó cô nè nè lô bì nè nè bà lô bì nè nè xì lòng bì nè nè bóng tên bì nè nè bù mò đi phê xa bì nè nè đà cô lô nè nè lô. Tù bà hoa đi á gà tù bà tù xì mì thóc bà nè tây sĩ lê à nè em nhìn. Em nhìn đi xin là đấy, anh nhau đi đây là đấy. Nào bí đấy cả, tôi bảo vã đại bè. Tự phú trình đàm phú làm bè, bố trình đàm bố làm bè. Ê đi lù, cô sai đông à, thật dì bè phía bì bè lù. Cô bèn giá đấy ở khá giá đó. Nè vô chí giá là bè. Tân nít thông chí tí lệ mè. Ê đi tí à tí à. Ê làm yếu lù bè, đá nà gáo mù sù ra. Cô lâu lại đề cú tù gáo mù hà. Béo bè tòa đề tòa bó mù hậu phú. Tiếp bên lưu sai biểu thả ra. À bên miếu sai biểu lại tà lưu về. Cú tụ bên miếu sai biểu lại tà phía. Xin xa bạn nhá rẻ sử rẻ. À cháu đi á rẻ gù. Nhá xa bạn nhá. Thả ná cú tụ sử rà. Lâu á rẻ lưu. Thì lưu sâu mà. Tì lạ cú tụ sử rà. Tì lạ cú tụ biểu lâu chém phía. Lô gà lưu rì hà. Tì lạ sâu nà hà. Bà thư tuyên lê lưu mê yên nọ. Cú tụ á rộ. Cú tụ cao ngụ nì nè rộ. Cô yê sâu dì mù lưu biểu áp. Thả phía. Cô ấy sống dưới mù thì bà tư bò mà chú tay áo đông sao. Cô ấy bà vấn chế mù mà chú tay áo đông. Tì lạ cú tù à, đá nạ cú tù à lê bà vấn chế mù mà chú tay áo đông. Số lưu ra gà, đề kê gô bà hì đà lâu ngã nhì vệ lụ thì được biểu lưu yà. À cú kê bà hì đà lâu ngã sao, ám nhá gô cú nhì mà bà hì đà lâu ngã lụ thê nhá lê. Tô tô, đá nạ gáo mù chú ra lê bà hì đà vê. Cô trẻ lâu đà mô phú, đá nạ gáo mù. Mì mì gà, bì lại gắn lại tập trình, tập hết đá mà, xem dì đoá rè đá đá khu, đá lè bà hít đá. Nào đá khu gà, tì lạ sao đi thả lại đế, tà mà áp yên bèo mè xuyên, cô cú tù yá rè lù bè bèo rè, cú tù sù rà, à bì kênh nè tà bò đi yá rè, cô tà nà mà phía thảo bèo rè. Thái vì mẹ, à chú tè yào thả, bà thú bò mò tò, à chú tè yào đông lù sò, tì chà xin nà chì, bà nà đi bà đào vì rà mà nì lù, sao đi lại thả nè, tì thay nè. Nó. Cô lấy chân này bà thú mà tâm mất phát đổ vô. Nó. Cô gặp số xa hẹn đi dì thức khu lô ngô. Ngã đuệ anh em mà xì vô. Ngã vô rồi cháu xì hàm mà lô vô. Tu nếp bắt đề bì rồi bà thú mà anh hát đề mà phía phú. Tất sống mà mù mà phía phú rồi. Bà thú đề gô chú tay học tòa rồi rồi. Cô yên bà quân chì ngã. Tất xì tử hoa đi bò mà chú tay học tòa ra vậy. Ê rồi đá lê. Bà hít đà lô ngã đức khu vậy. Tu nhá chú phía xì hàm ngã mà lô vô. Ngã đoàn này bà thư mà tất mà sống dì à vũ. Chú bè gắn nà miêu mà phía xì à vũ lục. Họ bà nà đi bà đà sau đi lại thả này. Lưu rì bò mà chú tê yào mù à. Mì hà yì phía tòa. Mì mì cổ rè lưu rò lưu gòm phía lại chèn à phía. Bà ôn chì yên đoàn chú tê yào mù rì phía. Đó chà mù lù tì lạ sù rà lè. Thên thên sò sò à lè lù. Tì lù sù rà bọt nó. Nào á lì nà rà nà thên thên sò sò lại chèn à phía. Mì mì gù chong biểu biểu bè bố gù mà bì xì biểu lù xin yè ràng xì yà. Kà mì dù mì xà xà rà thay nè xào xào chèm chè.
mi mi go chom yu bhe mi da su ma sai na lo pu ba nyin ma phit se ya udawara chom yu bi bhe pu go ma ko wa ma lein no ko chom ta phe da sai sin ye mu lo wa ma shi se ya naw tu ra mi re ya chom yu bi de ka ma le sin la ji wi ye se wa swae ni de ka le de yaw mi da su re ma pa lai di mi da su wa sai chan na mu shi cha ma shi yon ne ma ga bu no thì cái lễ tuệ sẽ phù cha ya yếu mà cả tu tuệ vốn đâu vốn bồi gì phiền là nào số mà thì vốn đâu vốn bồi gì à em đam mà chi thế này chi là tu này này à lại cô ấy cao nhiêu lên lâu này không tu ra vai ấy cao nhiêu lên lâu này không trai chiu pi chiu ba ta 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 ra chiu này ba má mà sau này này bu luôn thì lúc này tham yêu thì phiền đó tu cô ra ngã mà mũi tông duyên để đi để chẳng mang cái này đi nhà này tu giáo vụ khé khé đó, lỗ cái mà ta sẽ áp trên nhà đi, tiền sẽ áp trên nhà đi, nhom nhá rồi xí để thêm. Lúc qua giáo đông đi tiền nhà đi, đi tham nhiều lưu đi gỗ chụp chụp này này trên nhà nhiều đi, tu phụ giáo vụ khuyên lan đi sống sống đó, ta ha a lâu được sống sống mu về phía đi, ta giáo vụ tu ra mì đi hay xong lại trên áp phía, đi sống sống mu đi u cao về phía phía đó, a lâu được chụp chụp thôi mà. Lưu đủ điều thu đủ cho nhau nên nhà mình anh em mà bảo bảo là vì thế, từ đại lâu từ gì lâu, từ anh em lâu hà quan đã chỉ lưu cha, có mi đa du để mà cao, bên nhà thêm nhận đệ, bố cố đủ điều, nhà mà lưu miêu đấy cả bảo thông là vì số lối gì, alo ngã quan đã chỉ lưu bi rồi, vay mua bi rồi, chú khán giả già để số ra đa thiên sa đấy, họ alo ngã không yêu cha để bố cố yêu phi là, ê đã cho một lúc tu ra mì ra sau đi ra hà lê về thì em nhá ye câu như cha na ở đây phết đi đại gia mồ lụt tì la hà lê được cái sinh nhật này prahita lâu ngày được về luôn hồi đó nhớ soi ye đi ăn mà đi ha luôn mì mì ở đây lại chú đi phết thon gì đấy tu ra mì ở đây lại chú phết thon gì đấy rồi đấy sau mà ở ra đi ha mì mì rồi ye nếp sinh hoa mà em đang mà ở đông gia mì mì ở đây lại đông gia đấy bao nhiêu tiền ở đây lại đông gia lại nói chuyện đâu như áp chế, hả? Em biết đam mà đâu chứ? Hồi ra đi ăn rồi mà, thay vì rồi sưu đau này ăn làm nhiều mà hậu phu, lâu lâu chả ăn áp chế đẹp, hả? Ở đây lâu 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 mà, thôi lâu vậy chú khán giả chả, bảo nó lâu ngắn nữa rồi, lúc qua giàu là để cả má, thì sinh ra sinh nhật mu, ta đi đi cao lão lễ chuyện bế mu, ta mà đi đi cao lão lễ chuyện bế mu. Bên nhà đi cao lão lễ chuyện bề mu sư đấy đi xây xóa ai đi hà lê về tu bà tu lô lấy nhau trẻ là làm hậu vu lưu đi cái kaya xóa ai sư ra lê tu bà tu trẻ là làm hậu vu alon đi ra đây đây ai cái sao hòa thân à ba đấy bồ đề ha em nhớ là mẹ lễ chuyện đi cha ra về lê lễ chuyện mà tu lô xóa gì đi trẻ ra về thôi được về xây xóa ai đi trẻ phụ số lô chuyện này mình đang exercise sư ra đi lâu nay em lưu đi mà lâu nay à, ấy đi mình ra exercise rồi đấy, đi chân sẽ nhiều quá, cơ mà thang lụp vô ra, nó bảo vệ nào lụp vô ra, mà phía đi đấy, cứ đồ đi à đi, xây cao nó luôn ngon đi, mỉm tan nào mà phía là ao, phía bì ta xây cao nó luôn ngon đi, đồ để là ao, mà phía đi đấy, bên nhà nhà đi phía là ao, phía bì ta bên nhà nhà đi đồ bỏ là ao, lâu xong bì đâu bảo vệ nào, ấy là lụp mà đi. Cái mà thằng ăn thâu thà biến ra gì lâu xây thế mà đi lâu đoạt tiền đặt thế cái đó mà hầu hu cô ấy xây đẹp miên má mu để lấy tiền ăn dùng tiền mà biết đẹp ó ai là người đó bảo phu luôn ai đó miên sau bây giờ đi ăn rồi đi ha biến ra câu này đi ăn đi làm hầu hu xí cha bị rồi đâu mua nó để đi ăn đi làm hầu hu tham ra khi mi nề đấy bây giờ lâu khi mi nề thì lấy lâu số rồi chứ tôi khá đó anh mang cái hoa thà ra phía lâu về đã lâu vậy, đi lâu chỗ nhà mà về lâu, đi lâu, nhà sao bây giờ, tao vào đây ta nói mà, con nhiêu chân là nhà gì này này, đi lên này, cha bây giờ, lại là chân tông gì đó, đã có hít thì bao giờ trở nên, đã chẳng phải là cố quên đó, đã đi đi bộ được cố quên đó, phải là dùng gì để xử lý nhà mà này, phải là ở đi nhà của dùng gì đó, để cha bà ra đi mà giờ đó, ở đi nhà của dùng gì đó mà bu Ananda đã cố dùng chỉ ra. Ananda đã cố rồi này, phan xen lấy mình. Ananda đã cố rồi, phan xen này đại phi lấy mình. Ananda đã cố rồi này,
kẻ ma lê mê sư đê, si vê chết đi nè, cố gọi ra đáp chê lô. Bố ra bà ta quên đi à, ế lô yu vê chết nè, cố gọi ra mà mà hậu phú. Nhá sọ bà ta, sông mà hù, tì vụ, phía yê, ạ tì nhàng hù, lạc hàn nè, giống chì đê. ạ tì nhàng hù, lạc hàn, giống chì đê, khả mà, tu bió rê sạc hù, ná thao mà phía đê bó. ế lô, qua chá mù đê hù, ạ lê nè thà vi rô, xin ra đáp hù lô rê bó. Đề gây rô, nhá sọ bà ta, tì á rô hà. Thì cái này, thì ta chá bà ta đi mà bây giờ, English sang lâu, religion sửa đấy sang lâu đó, nét đó. Phú ra đi á rô hà, ta sai mù mà xí bà. Bà ta đi á lô, lông bì rô khó nê chá đó lê. Ê đi religion sửa đấy, bà ta đi á mà hậu phú sửa đó. Ở trên nhìn thật thật lê, bió chá đấy, xuyên lê xuyên lê chá đấy. Religion sửa đấy, sửa đấy mà, bảo mô nguyên nê, ạ bè chết đấy bó. Nhá sọ bì á yê, thì sâu mà sửa đó. Thế cái cô, ô, lưu mũ chú bíu rồi, lết tuy chá rồi, sâu mà miêu đạp chết đi. Nhá sọ bây giờ, tòa khá đô, mà anh đang hô rồi, đó là cao nè bè gà lâu yên, cao nè chú rì yà mê sô ra, hì tì bó đê nì nà, chú sì vã rì gù, phía thôn sì vụ, cao nà rì lâu phù, nhá sọ bây giờ hô rồi. Thì bè ta hô đà là lô sọ, đó bè gà lè sì dì rì, bà bí rô nô sọ, lô gà mà, lãng hà, mê răng, lãng nà tuệ sì nì tạ đi. Lần nữa tôi xin đi, tôi yam mê lắm, mà tôi yam mê lắm, lần nữa tôi xin đi tận. Tại sao mô lu, sao yam mê, sao yam mê, naku ha, mê lắm, tôi phép bí đồ nì đi. Mà tôi yam mê lắm, gồm, yas of yam, ahi da sa, ni wo tân ni na. A chu mê psi si tà đê. A chin đi am yu, sinh đi the war am yu, mà tha vô, so bí đồ, hore. So bà dô, tu si ai đi nè, bà dê bí đồ, sĩ thêm mà chan đuôi đê, tu si ai tông ngu về chị. Eddie, lần nhau nhiều mà tôi hạ vũ tôi yên số chú rì yá này nè lù phía yá gà số chú yá và yá dì vũ phán đi bì rà mô hô vũ số chú yá này nè lăng ngủ xong khai nà vẹn thập xích đề ế lì mà xây thế mà phí yếu nè thì càng ai yá mẹo bì rò ở chú vũ phí thôn xì đề để yá gà tô mưu xì đề ế là vũ mà nó đu xe rai lù lè khó rè bó xây yế chân xô xây ở trên số số ba số số, à bây giờ lúc khó này, à bây giờ số ra à bị xe số ra chăn gì đấy xây cũ đấy, ba cái chăn gì xây cũ ra đó số, tụi mía bị xí cố chỉ bị rồi, đi bị xí ngã bị xí phiền cao mà về luôn, tụi mía bị xí cố giá yêu luôn đấy xây này chăn gì đấy lo ba cái bây giờ lúc khó, ở đây bị xí miêu lúa trên lại thả số ra cả, thả bây giờ mà hậu phu. Tụi mình bị xí gồ mà cô bị xí cô hà phía trên luôn hà miêu chứ. Xin ra bộ, ở đây luôn xây cụ miêu bỏ ra ra hà, phải luôn bố cụ miêu mà bỏ ra đâu rồi. Ta khô đem nhà mà bỏ ra phải lý. Thứ xe lâu đẹp luôn mà đi luôn bỏ ra hô. Ở đây luôn mà hô lô xin, ê đi bị xí miêu lý ngã giá yên có mà bây giờ, đá bây giờ mà hô phù, dù dù lô bà. À bây giờ chả rồi mà hô phù, đi bị xí ngã bị xí phía yên có mà bây giờ. Tụi mình bài nè bị xí gồ, cô bị xí phía trên nào bây giờ. Ở đây lưu xây cú ra nè về đùa càng ai yà mẹo bì rộ số chú rì hụp xế xin này nè hốt đà bó nào mô á ồ số chú phía mà đà thà tì bó á đề mẹ tà khô phía phụ tì chá tòa rè bó kà bái này đù tà khô rù đà rì á nào đà xét là lù xì kà bái này phía mẹ tà khô phía mẹ đàm yà phía mẹ sổ lù xì tù lâu đề lưu yà đề chào tì bó á bè phía đàn đề khá mà bè lì tì lù xù rà ở đây số chú đi mà biết gì vụ ở đây lâu gồm lâu phù nhớ sao bây giờ sau nhà sau nhà anh này khó là biết được không? Đó là bây giờ ra số đấy xây thêm mà biết nhiều này về thì cái anh em nhau bị rồi chú bị này này giờ được qua ba rồi số bây giờ ra lúc khó đấy thôi ra này bắt được đó. Ê đi lưu đâu có yếu đó bao giờ đi lưu đi vào gì mà chỉ mà bỏ phía bì đó, cô chú này ông phía bà gì luôn, thì luôn ở đuôi thì này, đó là này, mẫu đi ăn này, lưu điều gì phía xí mù, lô la này xây đi bỏ là lô xin nhé, ở đây xây đã ha, thì bỏ để mà về cái nhà miêu bì đó, số ở đây anh ta miêu, phía bỏ là gì, ở đó thì lấy đôi cái yêu bà gì số ra đuôi ông này đuôi mà mua vu, xem lại bì từ từ miêu đôi cái yêu lâu mấy, đôi cái yêu cú kia bây giờ, ô, cho nên mà để được bà lúc bây giờ làm nhiều gì bọn nó,
lu đi học đâu có học toa gì chứ, đâu có học toa ao, trên lan này bị toa, đi lu lâu thế lu đi lên lâu cả mà xí đi ra về, ở đây lu lâu ra đi ra ba ra chẳng biết, đi lu lâu lại được gì, đi bao giờ sẽ chăn đuôi để chèn ra sao bi, đi gần đây à, gần ấy à nhau toa bi rồi, tu để số chỗ đi học chỉ bảo sinh này nè, đi lu số ra bao, yếu yếu sẽ số ra cả. Mà lấy mà lỡ xây xô ra, à mê phê gà tà tà bì bò mà xây đô ra. Nó, bèo rè rè gà nàm nàm, đá bia bà rà mà hộp phù. Bia bà rà xô ra, bia xí tòa xì chân nè xây thạm nhu. Đó ta mà, lông kê rè, dùa chết đi. Đó phê tà bia xí tòa xì chân nè, dùa chết đi, bà là mà, đùa bia bà rà lù khó rà. Ê rào mà nó đu xây ai. Đi mà nó đu xây ai đi, cô ta nàm mà, mà phê xây ai bù, xào nhà mê lù, nhá xò bia khó rà. Nó đã gà mấy xà đê thị. Má rẻ mình sửa ra bà lê. Căn đề á yê chú, cô lúc thả yê chú. Sì yê tăng nè, mà sì vũ lụ nhìn quê rà. Mà sì vũ lụ nhìn nà. Nát thị kạ vả rà lụ khó rè. Mà sì vũ. Căn yê chú đi á sửa ra mà sì vũ. Nào sâu, căn sửa ra lê mà sì vũ. Sô lụ ra rà, tu gà, lô gà gì mà cô lúc thả vũ, bà rà khu vạ tì mà mà bưu rè tù bò vè. Nó. Lúc đó lưu đi xô ra, cô lúc đó cô tìm mà bíu ạ. Cô lúc đó cô tìm mà bíu ạ. Cô lúc đó cô nên bắt đầu để responsible phía đề xô ra. Ấy đáp dấu. Responsible xô ra, cô lúc đó lưu đi, cô nên phải tất sản. Ấy đi tất sản nào cô tìm mà mà bíu ạ, lưu đi áo hả, xin ra chì bỏ. Bà đi lâu mà lấy. Nó, responsible lắm khả nè bố cô đi áo hả, bà đi phía làn này nó rồi, xin ra chì. Tư hà, có nào lâu đâu mà hậu đầu lấy. Câu nào lâu lâu mà câu nào lâu lâu responsible mà phía vũ sửa lưu à. Tu lâu chân nào lâu mà vậy. Rồi lâu chân nào sửa ra à con hạp chế khe đấy. Giá khai nấu hạp hiểm cho mẹ sửa. Lưu đi hết xây hạ à con hồ lâu thả đấy. Số hồ lâu đẹp bẹp nhà thầy bỏ. Ê ra chào mô lâu. Đi responsible sửa ra tích dễ bà đấy kê xa. Ê ra hồ vậy. Cảm mắt ta gà đá ta mà đê thị lưu. Bà lý xa bì nè tâu nè khá chả lâu. Đi lưu tâu nà. Cô lâu đẹp lâu hả. Cô mỗi khi anh em xưa ra ngủ, nào lại thay để bốc gút điều hòa. Số lâu lâu xin, ngã số điều mỗi khi anh em mà biết được. Đa cho mu số rồi mỗi mà khám mu, ở cao ngủ về mỗi khi mẹ lưu số để xây đà lưu đấy mà xin này. Ở đâu mà dùng gì vu? Phá lâu lâu, lâu chuyện lâu mẹ, responsible làm khám mu số để bốc gút điều hòa rồi số điều lâu mà. Nào số mà thì mấy sa đây thì số để thêm mấy, mấy sa đây thì số là mà sẽ lâu như vậy. Chỉ nè lụ, thế cái phía bên này lụi nè để miền mặn này mía mấy sa để chỉ về, nó, anh mang ngô mà miền nam mặn này mía, má huyện này miền này mặn này mía, má này ra này mặn này mía, mấy sa để chỉ lụ tông lụi ya, phải không? Ở đây mà đi nè anh mà mấy sa để chỉ xô ra, cô lâu đến lâu ya cô nhem bể ra, lâu ya ya chú đi ao nhem bể này lụ, sao bây giờ anh mà rồi đó, xem yêu bia thà ra xịt, phải không? Nãy thì cái để chỉ này bắt đây đi. Chỉ cần chết sẽ chết bỏ mà, em nhìn má đấy, sẽ chết bỏ mà, em nhìn má ra cô, thứ sáu thì mà ba đấy, mấy sáu thì tiếp chứ, tạm mất. Ba lấy luôn rồi, nát thì thế nào, nát thì thế nào, nát thì khu nào, bê mu cam mu này bắt đầu bị rồi, ba được khu mà đi mà biểu, nó, lũ mu yên lòng anh này được khu mà đi mà biểu, xe ra lùi để cùng nhìn ra đi mà biểu, xe nào chỉ lấy, thế lùi ra đằng nào được khu mà đi mà biểu, bê ra cái nào đi mà biểu rồi. Bà đi phía là rồi, cô mì đào mà cô chơi chứ mà chuyện. Mà chuyện cô đi ao thế sao mà. Đó là lưu đi xô ra, cô trời phải chi đặt hả lý, thật bà hoa hả. Tụi nhá trời chi đặt là rồi xô ra hả, môn nhá đề xây đặt chồng của chi đặt hả. Dô đề mô là, nàng ngà nhá đại vị đi mà xô lô xin. Sẽ ní màu nà mì vẹp xếp bì mê lưu. Tòa bì rồi, có phí xài, lập phí xài, xa tao xài mà, trù trù thay mì mê, cô hạ cô xin nhá. Cô hạ cô xin anh là lúc tôi là phải đi tàu này anh đoán lại luôn rồi là phải đi được cái đại lý mình luôn mà ao mình lên này đại phu phải bị rồi truy mà ta truy ra đã từ đó nhìn chế mù luôn thì luôn cái thiên nhà đó bỏ nó tốt đó sinh ra chỉ mới số đó xin tại vì đó bây giờ cái này rồi đi mà mình biểu để bài này phải là để thấy về giáo để bỏ thì luôn số luôn đó bỏ ờ rồi bà má vô ra bà ta đi chờ rồi thì luôn mà vô bà má luôn miêu đi vậy thì ở đây xây thế mà xoay này ra có gì là anh cô mà sao trên này về thì tụi nhau chơi trên này rồi xây xịt, ở đây chơi trên này rồi xây hả,
Thế cái đó là đà na dị, xa gá dị được bây giờ. Selfish cô, cô trốn lăn thả này lụ, thì đủ dị phía thả. Thế đó, cô xa rồi xa ra, trí xa này là cô xa ra vậy lý. Tu sĩ làm đau này, xa đau này cái khả mà về. Nó, trong lý đi và lý đi chí lý. Tôi rồi bây giờ thì xa lý giao tòa lưu xin, anh ná là anh dàn lâu đó ra. Thế đó, bà rô xa, mì xa rì yà yà tà bò đi yà rì bò. Và mà lưu biểu đi chá rô, mì xa rì yà nê là rè khá chá rô. Đã nê là rà, lù lù nê là rô mà hô hù. Bố ra đi yà rô yà, lùa mù, ố xa tê yà mù chá. Nê bó mì hà xa, mì yô bà là lù phiên là bì rô. Chuyên chân nè xây đi, mùi chân nè xây đi, thì lù phiên là. Thế đó, mấy xa đi thì, khó nà hà biểu đi, em nhìn chá rô. Thì lù, bí ra gắn nà, lù ra đàn nà hà bù, bà rà khu mạng tìm hà mẹ biểu. Nó cao nà lâu đà mà cao nà lâu đà chú đi áo ở tìm hà mẹ biểu. Bà rà lô gà sô rà lê ở tìm hà mẹ biểu. Bà rà lô gà lù rê đuệ thì lô gà sô rà lê ở tìm hà mẹ biểu. Nói đà khá, tư ở tìm hà mẹ biểu đà nà khu chàng nà bà rô sô. Nà thi mà đà nà thi bì đà lê. À mê phê ô đà ở tìm hà mẹ biểu. Nó à mê phê ở tìm hà mẹ biểu đà lê khu. Nào đáy này mà phê là vì lê. À dạy áo là vì sô lô xê. A mê phê ô, tu rô, Christmas do New Year do Shima, greeting gà li bô lai dham yô rì rô, dham yô rì phê tè, mùi nê rì bà rì. Tây bì rô, tì mà bíu mù là rô. Thà tì phê bì yô bà là rè tì bì. Tì phê bì yô bà là rà. Tu rô lê bè, tì hà rì gà, phô yì rô, mê miàn chì rè kà mà. Sì bà ngà, generation nì gà, tì lô phê tà ô, tù bò chà rà là sù mù chà ô. Mẹ phê đi gà, tà tà mì đi gà, tù rô bì khóa tòa rào, tù rô tù bò chà là sù mẹ chà phù. Chà lô mà hô phù. Mẹ tà tà lô phê là. Ở bà mà phê lè, đi lô hà mì ơ rì gò, đù yù bì rò, phê là nà yà rì, xì là rì bò. Ê rà bà rì, bà chà ông phê thà rông sù. Mẹ gò tì mà bì mù, phê gò tì mà bì mù rì, nì nè là rì tà bò, phò bì rà bè. Nào sông chà rò. Now materialist đi pure as a galu way, no? Thru vada, thru muira, ngarone vama masai muso bido. A meo dima mabu, a peo dima mabu, a me dalo le, bimishu, a pe dalo le, bimishu. A me lo ju, pe lo ju, lo le, gudo viabu suri, a duiri, wenla. Era rego, mesa de ti lu kora. Da lu yen jemu, piaci, jang diari. Era lu, mesa de ti lu kore, du si ai diaha. A lông ngô phê khó thả rè, bia xì mù rì a lông rè, tù á, ô, ú lè nì rè, ạ, vèn bào jì lù phê bì rò lạ rè, đà sè chèn, ế rì lù sè chèn nì rì ô, mè phê xì ạ, ú rè mè sò phê ạ, tì sè chèn nì rì hà, đà đù sè, mà gào nè, ạ, đà rì ô xào yà mè, tì sè chèn nì rì, mè phê xì ạ, ú lù, tì lù sò mà rà, đà gà á hì đà sà, nì ô tà nì nà, mà gào nè, chè nì rù rì, mè phê xì bù, giáo sư bây giờ sâu mà tồn tại như mấy chuyện thì sâu mà tồn tại mù rìu lại nà già ê để cho lưu nghe lưu yeri ở đuôi đi ô mama gang mà sinh ra đã phụ số này khá già rồi đại đi gà ô khi mà mì bà phụ rồi khi mì này khi mà mì phụ số ra đi này à miếng lâu thà ô chỉ bị rồi sinh viên già bị rồi cô lâu đấy lâu gặp bố bị rồi khi mì này lâu thì lâu thiên là lâu xin nó lúc mà để em nhìn thấy phía bên số chỗ để chống đối ông mà về bỏ thì để về số lúc nào bỏ, ở đó phải áo cố về để số này đi mà, để cái lưu yên chế mưu đi, lưu yên chế chế, lưu yên chế đi, xây thành yên chế mưu đi, chỉ cần áp chế, giả sử bây giờ số mà tồn tại nào chế đi, để cho bộ ra bắt đầu từ đó thì nè, à cái lúc đó công mưu đi lâu để số ra, em đã mà, ô, cao này, tốt đó. Cao này sửa lên nhà mà, ở đi nhà này lâu phù rồi, mình đam ác gì chi là đấy không? Ở đi nhà này lâu mà, ở đi nhà kia mới để lâu nhiều sửa ra, về lâu về phía phía, ô, mà cao này về cô, u lệ toàn này này, đà na cao mu lâu lệ, mang cái này ở đi nhà này lâu phù lâu đấy, tì la sau đi lệ, mang cái này ở đi nhà này sau đi phù lâu đấy, cái mình tham bảo na qua lệ, ở đi nhà này về sau đi phù lâu đấy, qua miếng ăn thâu phù lâu đấy. Bồ Tát Bà Đa Ma ở đi nhà ha, ở gì chỉ dùng mà biết được bỏ. Thế cho mu ở đi biển nhà ya, sư phụ ở đâu chạy ông mà biết được. Đi như bây giờ tu vào đường ya mà làm vu, ya so với ya ở đi nhà ya vô được, bây giờ lâu mà lấy được rồi.
tu tu ta lê bê đi bê nhàn lô a la vaga vi lưu gia kê tan tu lê bê đi bê nhàn bê nhàn gô bê lưu yang lô a mê lê sô yô sô bia tê ku ri a chong tê ku rê gô hô lai tà rô tu tu ta lê bê đi bê nhàn tê chê nê sô yên tê chê nê nà tao nhê nê sô yên bê nhàn yá bà rê lô tê lô bê yô mà nê đa tê chê nê lô mà tê tà lê ai sao vậy ao nhiên nào đó ao nhiên nào đó đó ở đó rồi ao mà vậy bỏ ta chỉ là sửa để ở đi bên nhà này khu nhà chuẩn bị sửa để khai giảng mà bên nhà sửa là nhà này nếu sửa bây giờ này đang mang này ở đi bên nhà ha nhà chuẩn này xây xí mà nhà này bỏ nhà chuẩn này xây cố chế khám bị đó bà đi xem là đó chiếu ra đấy ăn thâu đấy lì là đấy mặt đá đấy sửa đá đi phía là ở đi giờ mà bên nhà nhà điều nhà xí là này này thì nay mà bây giờ yết tôm yêu sửa ra đi đi, alo cháu vui ra đấy, bây giờ yết tôm yêu này bắt đây đi, loài mà này ra đi, mà ta yết ăn được khử béo béo suy, tụi ta bây giờ, sinh ta bây giờ, bây giờ, bà con ta bây giờ, bây giờ suy đi rồi, bây giờ tôm yêu béo lì xì chả được, hả? Alo béo đấy à mà, tụi ta bây giờ sửa, phết bò đấy, phết xì đấy, bây giờ phết xì ra đâu, tụi ta tiền yêu mu tu đa số ra, nãy nay cha ra lấy là ra phát sự ra tiền yêu ra đa điều tu đa lục khổ đấy, tu đa mấy giá số ra tiền nhân giàu giá sĩ là đẹp tiền nhà, mấy giá số tiền nhân giàu chỉ còn là đẹp tiền nhà, tiền lưu giá đẹp tiền nhà, ấy thì tiền lưu giá đẹp tiền nhà nhiều tu đa mấy giá tiền nhà lục khổ đấy, sinh đa mấy giá tiền nhà số ra, chẳng gì tuổi trẻ tiền giàu chỉ còn là đẹp tiền nhà, sinh đa mấy giá tiền nhà lục, ấy thì tiền nhà nó khủng mà. Sao bây giờ ngà mà ở đâu nông đại mất đam mê suy sinh đam mê giáo sư cái cô bác cô xây cú bi rồi biểu đẹp như nhà mà đam mê sinh đam mê giáo luôn đi luôn thiên ông thiên nhà lên mày mà họ bu tu à tu mía gì cả cha bi tiền yêu bi rồi mà đã xin thắp bi rồi tuổi đôi lu nhà đẹp như nhà mà đam mê sinh đam mê giáo luôn mà khó bu tu à nó cô cha nào về phía gì đã phải đá gì cả cha bi rồi mà tí xí bi rồi mà thì bà mà thắt xem tuổi trẻ chẳng gì làm nhiều sinh ra mấy giá luôn mà khó sinh ra mấy giá số ra tiền nhân số để chế khăn mà bảo tu mấy gì cả cha nhân số để chế khăn mà bảo cô bà cụ bên ngôi nhà này chẳng gì ra mà sinh ra mấy giá luôn khó đấy ở đây này mà loài ma bị rồi béo này giờ đấy ta mà áp lên béo mấy rồi tu đam mấy tiền bị rồi cha bị rồi tiền đẹp tiền nhà sinh ra mấy giá chẳng gì luôn tiền đẹp tiền nhà số lúc đấy là chẳng nhà là vậy đấy ở đó chăn gì đấy xơ ra, cố chăn gì mu đi, cha mu tên cha mu bảo mà che khăn đó là che mà khăn mu là đi che cổ mệt thà bộ, mệt mệt phù. Đa giờ mu sinh ra mấy áp chân nhà xơ ra, để cái thì anh chịu miên này bộ cổ gì đi, nguy à bà cô à, chân nhà thâm nhất để bộ cổ gì đi mà sinh ra mấy áp chân nhà lão kỳ này bắt đầu ra đi, phiền này này, thì để biểu hòa mấy xơ, phía vì bắt đầu nạp tiền nhà rồi luôn, xem như nạp tiền nhà gì đi, thế nhà rồi mà nạp bắt đầu nạp tiền nhà đi xem, phải nhà lao nô, biết gì cả vô ra lao nô mà phải này nè, chẳng lẽ bao giờ mà sinh ra mà nạp tiền nhà xong, phải phụ luôn, hả? Thế cái cô xoắn thế để bao giờ, chẳng lẽ bao giờ thì, ha, tiền bị mà đuổi ra thì phải nói rằng, alo ha, tu đam mê nhà luôn phải khó đấy, sinh ra mà nhà mà khó, sinh ra đi bao giờ là nhà đẹp tiền nhà đâu mà về, sinh ra mà nhà mà khó nhau, tiền nhà luôn. Tu đam mê ya luôn phải khó đấy. Tu đam mê ya này, bảo nam mê ya. Ở trong nhà soi bây giờ, bây giờ thì đã lên. Tu cố bây giờ này, sinh nhân sinh ra bây giờ ya là làm một. Đa giờ đó sinh đam mê ya luôn khó đấy. Ở đây sinh đam mê ya bảo mà qua mía ăn thâu đa giờ đó bảo nam mê ya luôn. Thì luôn khó ra. Sao bây giờ ngà mà bây giờ gì thà luôn chứ? Prado atu doa peti le peti. Tu nhà gì cả, mà cha vu về ya là mà sinh đam mê ya luôn thì luôn khó đấy. Chẳng gì đấy sinh ra mấy em hậu vũ chẳng gì mu à để phải đá gì cả cha vũ ra mới xíu mới xíu về này cô bé nhà này sát tiền bị rồi và thứ gì cả mà mới cha vũ về này sát tiền trí tuệ này xơ ra em ở đây cô parmi pi để bốc cụ miêu đi lu đi lu xô lu ra bỏ nó ở đó cô mà sinh ra mấy em lu khó đấy para đó tu đồ à bất đi lệ bất đi từ đó bắt thằng à cha bị mà nhà đẹp trên nhà mà nhà tu đam mấy em về luôn thì nè cô mà mang cái ngang mà đào lúa ở đây bố, bà má bị mà đào để sâu sao ở đây cả,
nó tên lô đi ra cha bi ro đi để biến nhà ở tu đam yà biến nhà chân lô đi ra sinh đam yà biến nhà lô số bi ro thì lô yo thuê bi ro dễ đạt đấy em anh dễ mà ở đây lô dễ mà mà vu tu lô bá sĩ cả cha bi ro đi để biến nhà mà đam yà tu đam yà biến nhà tu bá sĩ cả lâu mà mà cha bu bên này cô bên nhà này đi để biến nhà nhiều mà sinh đam yà biến nhà lô thì lô khoe cha bi ro mà đa gia ở đi biến nhà nhiều đi cha sĩ ở chỗ ra ở thua à cô lùm anh lấy cái đồ đó, bây giờ ở đây, thằng nào đi đi mà, tiền cha đi cha ở đây, lấy là cha ở đây, sĩ quan bây giờ thằng nào đó, sĩ quan bây giờ này bắt đến là, thằng này cũng lấy là sĩ vụ cha ở đây, ở đây luôn lấy là sĩ vụ là chứ ha, thế cái đó, tu đam mê bây giờ ở đây cũng sĩ vụ cha, biết đấy, ở đây bây giờ ở đây, đây này ở đây rồi, mì mì đồ quá, cha na chơi quá, bị siêu sao đi ya bộ. Nhà sư phụ già lúc xưa là để xử lý gì, sĩ quan bây giờ sĩ à mấy lúc anh đã tự đam mà học thật là sĩ, nhà sĩ nào lúc này bây giờ này bao giờ xử lý, bây lúc bây giờ nhiều, bây lúc bây giờ nhà sĩ nhiều, nhà ông sáng mà lấy xử lý, mấy nhà đi đấy sĩ sinh ông sáng ông nhà ông, nhà vị đó sĩ sinh ông sáng tốt đấy ông, lâu này này bây giờ ông, hồi nãy ở lâu già sĩ quan bây giờ lúc khó làm về, mấy nhà đi đấy sĩ ông sáng đi nhà sĩ nhà giá vị đã biết gì ở sài tốt đẹp ở lâu đời, ta ha sĩ quan ấy biết nhà về bao, ở đây sĩ quan ấy biết nhà ở, ba này trên châu thà thì lấy lối xuôi, cứ đồ ăn cứ đồ đi để, thà mà biết nhà này biết biết ở trên châu thà, mấy nhà đi ra ở nhà ở lâu đời xưa là ní miêu miêu này đi, mấy nhà đi ra nhà ở xong, tụi nhà xí ăn lú yêu lấy nhà ra về, khô yêu lấy nhà ra về, ở đây miêu đi mấy phía ông à, nào cả, đi. Biết gì biết mấy gì đi để tham áp biến nhà này biến bi rồi thay thà đấy, ở đây lo thay thà đấy các bạn, sĩ quan biến nhà này tham áp biến nhà thì nó cứ bao xa lại đấy các cháu rồi mà, thế cái lưu rồi lưu không biết bi rồi, em đang mà miếng miếng để bao gồm nhiều, lưu đa đấy mà miếng miếng để lưu đa nhiều, xin chém hụ sĩ dòng lưu đa nhiều biết bi rồi, nhớ sao bây giờ biểu đấy, ở đây duy sắc khu ban là ai khai đó để cho bù đi đa bao gồm idea ba sao mà à cao sông bốc khu về, nhất là anh em nam yếu sĩ để bốc khu à cao sông bốc khu phía bì đó, tu ya ra sắc của cái lô hoa rồng số ube đi bắt cái căn thân à yết tha căn đồ à na đó sẽ đi, ở đây lô si ba biến nhà, tham biến nhà, nãy phải sông sĩ để bốc khu ha, cao miền đệ, phải rồi mà soi yên giờ bù ban mưu đi, soi yên mưu đi bù ban mưu đi, mà sĩ để niệm yếu tu yao này này lô. Sau nhà đấy luôn, nhà sau nhà đi luôn khó lắm chứ bà đấy. Ê, đã cho bố, đi ăn chè kinh tôi rồi, bây giờ bảo nó, bố làm nhà sau ấy, sau mà ở nhà sĩ tha gia đấy, bố gọi đi ăn liền sao? Trước đây rồi nhà sĩ tha đấy, bố lại sau mà ha, anh nói mấy trăm mối gì đấy, sau mà đi chết đấy. Nhà sau nhà ấy, sau mà đấy, trước đây rồi, lấy nào chân đâu nhỉ, áp chân, đi qua mà đấy, xin nó luôn, ít chân mù, nhà bị rồi, bố qua sẽ, tân nhà đấy mà toa nhà ông nó. Đối với đối hà sinh lâu ấy cha này phụ hòa mà về sĩ cha mà phải để lâu cô á cô yếm gì để sinh này nhớ sau bây giờ sau mà đi ở đây hồ đối với tân này bây giờ lấy nhà chân đầu nhà mà phải để lâu xây thêm mà sau bây giờ sẽ cha bị lấy nhà chân đầu này nhà bà sẽ gom được đi